لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sehat-sehat do mak sude? Alhamdulillah. Ayahku pe sude sehat do. Alhamdulillah. Taronok ma i tanga pasuti le. Alhamdulillah. Malungun do hamu? Songon dia ma jabat lungun ni roha ni jabat? Paling-paling anggo songon hamu maros-ros ate-atemu i tu le. Tai au lobi dope songon i lungunku tu hamu. Matolbak jabat. Ngom na maros-ros bete. Jadi sebelum masuk kita mangaji, kita baca jolo solawat tu Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harana dison ma jamaah na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adong do malaikat na bisa khusus bisa manulis tetesan hujan yang turun ke dunia ini. Sudena udan na turun tu dunia on, tartulis ia sanga piga tetes. Tai maua ningia mandokon Rasulullah, adong do dabo na so bisa au mampu manulisna. Aha ma na so bisa i malaikat on manuliskonna? Bacaan solawat di dalam majelis. Sangkin bahat ni rahmat ni tu Allah Ta'ala turun tu majelis i, na ibacaon solawat i tu Muhammad, maka tidak sampai mampu malaikat mencatatnya. Alhamdulillah, on ma madung hadir kita ison, marsolawat kita tu Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kita awali dohot doa. Aminkon bope dohot di ate-ate tile. اللهم أعطنا صحة وعافية وسلامة وهداية ورحمة وإيمانا كاملا وعلما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. Bapak Mudir amanta na kita hormati, songon i juo bersama ibunda, kemudian para guru-guru niba, umak-umak niba na hadir di pangajianta manyogot ni ari on, sekaligus hadirin wal hadirat sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ucapkon syukur tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, di manyogot ni ari on masih ilehen di ita kesehatan, ilehen di ita kesempatan, masih ilehen di ita umur na panjang. Tarpargunaon kita muse untuk mempargunaonna tu jalan ridho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima hadir di pangajianta manyogot ni ari on. Mudah-mudahan songon on ma nian umurta on tarpake ita terus-terusan tu diridoi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. sampe ita manutup mata buat selama-lamana. Ise ison na mandung salat sunnah na 1000 rakaat? Nda dong. Bapak-bapak, mulai sian manyogoti sampe on waktuna. Mulai sian borngin i jolo sampe on waktuna. Sura pe garina adong sada alak sumbayang sunnah 1000 rakaat, inda podo tarimbangi ia pahalo dan keafdolan jugukta di ari sadari on. Ke tabo eda na mangaji i tu Purba, Allah pajolo-jolo ma eda, au sumbayang sunnah dope au. Mulak hita ngon Purba on, ditopot ko nia eda nia, leng na sumbayang sunnah dope. Mapiga rakaat eda? 200 pe nga pe dong ninna te. Sakirona pe sian pia 1000 rakaat, inda pe tarimbangi ia pahalo dohot keafdolan juguk ni inang di ari sadari on. On ma so ita syukurkon tu rahmat ni Allah Ta'ala. Sehat ta on, kasompatan ta on, dohot umur na masih adong on dilehon Allah Ta'ala di ita. Ita ucapkon salawat dohot salam tu Nabinta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaran nia ma na taihutkon, syafaat nia musengan ma nangkan na ita harapkon di ari kemudian. Para hadirin jamaah rahimakumullah yang saya muliakan dan yang saya hormati. On kajinta di manyogot ni ari on kaji mardongan-dongan. Nda mardahan-dahan ba. Mawagin mardongan-dongan. Marsijalaki donganna be. Dong, kita kele mardongan-dongan. Songon dia ita ungkapkon jolo saotik di bagasan kitab Hikam. Kun ma'allah. Kun ma'allah. Fa in lam takun ma'allah, fakun ma'aman ma'allah. On ma da na porlu di tano i mardongan-dongan on. Jadilah Anda bersama Allah. Ulang ko marsarak sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akrab ko tusia. Donok hita tusia. Ulang unjung parsarakkon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Testing jolo. Bari bangunan jolo. Angkat ma jolo ida inang tanganmu. Sude. Lalu do. Sai ma. Lalu do. Ise mangangkat? Ulang adong perasaanmu, au mampu mangangkat tangan. Anggo ida Allah Ta'ala kemampuan lalu ho dope. Dokon ma tu alak na lumpuh i, angkat ma uda tanganmu. Ila Allah Ta'ala tenaga nai tile. Tarangkat ia do. Berarti merasa do ho ma nangkin perasaanmu. Ho ilala ho na mangangkat tangan i. Sangajo. Anggo on pardonganon mo. Pardonganon mo, uda. Olo. Harana anggo adong dope ilala ia perasaan nia, na ia do ilala ia na mangangkat tangan i, na ia do ilala ia na takbir i, na ia do ilala ia na sujud i, na ia ilala ia na ruku i, ia do na mampu i. Inda pe na bersama Allah ate-ate nia. Inda pe bersama Allah. Jadi kun ma'allah. Bersama Allah. Inda marimbar sanga idia waktuna. Bersama Allah. Fa in lam takun ma'allah. Muda inda mampu ho, ate-atemu jotjot do margeser, jotjot do liar, jotjot do lari sian Allah Ta'ala. Nda mampu ho inang, nda mampu ita bapa. Ari-ari on ate-atenta on bersama Allah. Songon dia carana? Jalaki donganmu na donok tu Allah. On ma da. Jalaki donganmu na donok tu Allah. Kun ma'a man ma'allah. Kun ma'a man ma'allah. Jalaki donganmu, orang yang dekat kepada Allah. Aso, fa innahu, sesungguhnya temanmu itu, yusiluka ilallah, akan mengantarkan engkau kepada jalan Allah. Anggo ipardongan ba na so mangingot Allah, nda iantarkon ia iba tu Allah, betul dei? Allah. Tai pardongan-dongan alak na senantiasa akrab dohot Allah, senantiasa ingat kepada Allah, aturanna iantar ia ma ita i. Ibimbing ia ma ita i dohot perbuatan nia, dohot tingkah laku nia, dohot ucapan nia menuju kepada Allah. On ma da kajinta on mardongan-dongan. Marsijalaki donganna be ma da. Te ulang jalaki be ba, paduana be, bapak i. Atola be. Tujuanna marsiajak-ajakan do ma. Oangkang dohot Allah ma ita angkang iba. Olo? O adinda ning uda i. Nga jabat namu i do pas ubege dakanak i da boi. Olo, te anggo lam dakanak i mang tobang-tobang dinda leng nimu. Ulang ba. Uma Ucok ning iba. Ulang ko lupa da Uma Ucok. Mardongan-dongan kita, marsiajak-ajakan kita tu jalan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninna do. Ro umpamana na mangajak istri nai untuk berbuat jahat, berbuat maksiat, mangalanggar perintah ni Allah, malaksanaon goyak ni Allah. Ro ma si bapa, kawan, ning bapa i. O dongan. O boto i da bonggal jau, dohot do ubege na maminjam epeng tu rentenir ningia. Bonggal hubege, nga idokon-dokon ho jau da. Ita na mardongan dongan, nonok ma ita na mardongan on. Mulai sian na jolo nga pe dong anakta, torus adong sannari paompunta, leng na mardongan ma ita, ning bapa i mandokon nang uda i. Antak ma da boi i. Na goyakan Tuhan di ita i. Harana termasuk ma i alak na paling benci di hadapan ni Allah Ta'ala, alak-alak na mangan riba. Ning ise? Ning dongan nai. Ise ma donganmu yu? Ayah nai. Aon ma da. Ning ayah nai. Tai adong busingan do tong manombo, ipadiar si ayah do, ipadiar abang nai do, ipadiar dongan nai do. Muda dongan nai inda mangora, berarti na bagi dua da musu ni i. Aso, Sedangkon didokon Nabinta, mula na mardongan-dongan on, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Ise na mangida perbuatan na mungkar, mula adong kekuasaan nia, robahlah dengan kekuasaanmu. Mula camat ho, bupati ho, polisi ho, tentara ho, adong kemampuanmu, ulang ho sipe. Martindak ma ho. Olo rohamu tu donganmi. Dia ma donganta on? Innamal mu'minuna ikhwatun. Alak na mariman i marsudaro do, na mardongan-dongan do ita on. Fa in lam yastati' fa bilisani. Nga adong kemampuanta, nga adong jabatanta, nga adong kekuatanta, maka robahlah ia dengan lidahmu. Dokon tu sia obar. Paingot ia. Mabiar juo paingotkon. Na adong hadisku, na adong firmanku, nga adong na huboto, ningia. Fa biqalbi, maka dengan hatimu. Tujuanna, cuek ko jolo santongkin tu sia. So marsapa ia. O eda, songon na maruba dela ho tu au na mardongan-dongan i. Na mangodo nanga. Mabiar au dabo, tarlehen ko jau malang epeng ni riba i. Ma so mangkuling ia kan. Ala paingotna nga mampu iba tile. Cuek iba. So do cuek anak boru on tu au sannari. I ma rosuna ami na mardongan-dongan on dongan. Na maoa do au i, topotkon ia, o eda. Sabulan on boto ida drastis, ida maruba au ida penampilanmu tu au. Sai obar, sai jawab, sai udokon, sai jawab, na lewat i na mardangka de kecekta ningia. On nga mardangka be ningia. Mabiar au rosu dohot ho. Aso bonggal hubege dohot do ho na maminjam epeng i na roroi tu tangga-tangga. Adong do jabat dabo maminjam epeng sampe ro tu tangga-tangga, tolap di pangalunasanna, iuranna tiop bulan sanga tiop poken, inda tarbayari iuranna i, bonggal di sia, maro, motap do anak boru i di ekan. Inda barani mulak. Wangkang, o eda nia. Isi dope bege on na ro manunggu i, isi dope. Hah? Motap bibir i di ekan. Dan biarna marsuo. Padahal i hukumna riba. Majotjot ma idokon gurunta da tile. Na paling rendahna hukuman siksaan tu alak-alak pemakan riba, sarupo ma i siksaan tarimoon nia, kehinaan na dapot nia di sisi Allah, songon dia sada alak lai setubuh dengan ibu kandungnya. Aisaruha an yankihar rajulu ummahu. Ummahu, ning Nabinta. Paling ringanna siksaanna tu alak pemakan riba sama saja dengan seorang laki-laki yang senang setubuh dengan ibu kandungnya. Boi ma get pardonganonmu. Pardongan ko dope i. Pardongan dohot cuek. Anso marsapa-sapa ia. On. Makana on ma kajintaon sapangarap ni ari on. Kun ma'allah. Obankon ma sudena aha na iperintahkon ni Allah i, tinggalkon ma larangan ni Allah i. So bersama Allah kita golarna. Fa in lam takun ma'allah, mula inda mampu dope ita ari-ari on, ate-atenta on, parbuatanta on bersama Allah, diridoi Allah, jot roha ni Allah. Kun ma'a man ma'allah. Jadilah Anda berteman dengan orang yang bersama Allah. Pardongan ma alak na maninggalkon larangan ni Allah, pardongan ma alak na ra malaksanaon perintah-perintah ni Allah Ta'ala. Aso, fa innahum, maka sungguhnya mereka itu, yusilunaka ilallah, akan mengantarkanmu ke jalan Allah. Muda ita ingot inang, seorang ulama hikmah dari Mesir, na margoar Iqbal, idokon ia dei. Mungkin maudokon mon na jolo tile. Alam tara jildal haqira muqabbalan? Bukankah kau lihat kulit yang hina, kulit ni ambeng, kulit ni lombu, kulit ni unto, muqabbalan, dicium-cium orang. Kulit do icium-cium kalak. Aso, lamma sara mushafan, tatkala ia berteman dengan Al-Quran. Tai dibaen kalak sampul Quran. Kulit ni ambeng on lampak ni Quran. Kulit ni unto lampak ni Quran. Kulit ni lombu sampul Quran. Madung mardongan ia do na mulio. Lalu maua do kulit ni lombu on icium-cium kalak. Adong qariah. Ioban ia ma Quran i songon on bo. Ialuk ia boto ale. Aso ialuk anak boru i Quran, aha lampakna on? Kulit ni unto, kulit ni ambeng. Ialuk anak boru na lagak, ana uskus. Mangobanna ia tu mimbar tilawah. Dung, amu ale naposo milala amu na jolo, bapak-bapak. Adong do bujing-bujing na mangaluk hamu? Songon i lakuna. Ioban bujing-bujing on tu tempat na indah, naik mimbar. Dipatibal ia ma dohot pelan-pelan di bantal na marsulam pernak-pernik na indah. Madung, laos git mambukana ia, ijujung ia muse ma. Icium-cium ia muse ma. Baru ibuka ia perlahan. Bismillahirrahmanirrahim. Isi nai ma ibaca ia. Amu gari adong kulit ni lombu, kulit ni unto, kulit ni ambeng i bagas, rada muan cium-ciumna? Aso. Ngaon ma da. Aso do icium-cium kalai on, malo ia manjalai dongan. Bope kulit ni lombu ia, bope kulit ni ambeng ia, bope kulit ni unto ia, marharga, dihormati. Sebab diantarkan kemuliaan Quran itu dia menjadi mulia. On ma da kata hikmah i. Alam tara jildal haqira mukabbalan lamma sara mushafan. Tidakkah kau lihat kulit yang hina itu dicium orang tatkala ia sudah jadi sampul Quran? Wa alam tara jildal haqira madruban. Dan tidakkah kau lihat pula kulit yang hina, arop na hino do, kulit ni ambeng, kulit ni lombu, kulit ni unto, tai nasib nia inda songon nangkinan be. Maua do ma? Madruban, dipukuli orang. Idakdak kalak ari-ari on. Ona sikso ari-ari on. Aso lamma soro tobalan. Lamma soro tobalan, tatkala kulit itu jadi gendang. Bobayana nasib ma nasib ni arop kulit ni unto do. Sada masuk pedium, cas do ma lampuna marcahaya-cahaya. Kuskus ni anak boru jadi mangalukna. Ha? Iobanna tu mimbar, boro baya arop kulit ni unto do. Ona dakdak. Aso, inda malo ia mamili dongan. Inda malo ia mamili dongan. On nangkin kompanya on ba. On pe tokinnai ma na tau pe pemilion jalaki ma donganmu na cocok. Iyo, maksudku da. Malo ho mamilina. Ise do pardonganon, olo. Na mangantarkon kita tu jalan ridho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ona dakdak mentong, ona dakdak anggo inda malo mamili dongan. Anggo inda malo mamili dongan, ona dakdak diangkang. Nga yakin kamu naron ancohot ma. Muda adong orja di Lumban Dolok, adong orja di Roburan. Mulai sian isa sampe manyohot. Ona dakdak. Alak marriang gembira, alak marsonang-sonang, di pelaminan anak boru i tarumudap-kudap do ma matana i, sai na sonangna di pelaminan i, anggo ia ona dakdak. Yakin hamu? Ligi hamu tong. Ando sorang. Ma ando sorang bage ia. Alak marmodoban anggo ia. Ona dakdak. Alaika ya. Ona dakdak. Ona dakdak. Igendan dongan do. Aso na gendan ia. Dongan-dongan nia ayu. Sipukul-pukulon do dongan-dongan nia. Muda ona dakdak tongkin nai dongan-dongan mi di narako. Au pe dakdak kamu mau ni mura. Donganku do i ni mu. Te mardongan kamu. Marbagi hamu. Te mardongan ia ho. Jadi jalaki ma dongan na mangantar kita tu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita baca firman ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quranul Karim, surah Az-Zukhruf, ayat 67 sampai 70. Ayat piga? 67 sampai 70. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Na mardongan-dongan, na marsiolong-olongan di dunia on, na marrosu di dunia on, yaumaizin, di ari kiamat saulak on, di adopan ni Allah Ta'ala, satu sama lain saling bermusuhan. Illal muttaqin, kecuali alak-alak na takwa, mardongan-dongan juo di jolo ni Tuhan. Margandengan tangan sapangajian i dunia on, manjalai takwa tu Allah Ta'ala, margandengan tangan do saulak on di jolo ni Tuhan. Tapi amang inang, sondia pe rosuna ita, sondia pe akrabna ita, sondia pe solkotna ita mardongan-dongan i dunia on, tai mardongan-dongan tu kejahatan, aduwwun, marsimusuh-musuhan. Aha ma ning ia? Gara-garamu do na lewat i, iajak-ajak ho au nia. Asor ahu ntong na oto ho nia muse. Tai boto ho do na haram, ra do ho ajak-ajak, tai inga ma uhanimu. Na porlu anon ni. Ho ma ajak-ajakna. Ho ma na liti alakna, na ro manyogot-nyogot, mangalehen serangan pajar nia. Mangalehen serangan pajar i nia. Lalu on mabo, tu na lakuon iba. Aso giot ko bongakmu, nia muse. Bongakmu do i nia. Songon i ma, marsiogar-ogaran. Hah? Marmusuh-musuhan antara satu dengan yang lain. Kalau bersekutu di dunia ini, mardongan i dunia on dohot na jahat dongan-donganna. Tapi anggo alak-alak na takwa do dongan-dongan nia, alak-alak na benar do dongan-dongan nia, Allah Ta'ala mandokon bukan bermusuh-musuhan, tapi bergandengan tangan. On ma da kajinta nangkin na mardongan-dongan on. Aha kaji nangkin? Mardongan-dongan, marsijalaki donganna be ma ita. So marsitiop-tiopan saulak on di jolo ni Tuhan menuju sorga Jannatun Naim. Orang-orang yang saling kasih mengasihi, marsiolong-olongan na mardongan i dunia on, disadari i saulak on di ari kiamat di jolo ni Tuhan, marsigoyak-goyakan. Gara-garamu ma so tu naraka on au. Pangajakmu ma so songon on au, bongakmu di aso raho nia muse. Illal muttaqin, kecuali orang-orang yang takwa. Muda alak na takwa i maua maningkal ni Allah Ta'ala, Ya ibadi, la khaufun alaikumul yauma wa la antum tahzanun. Ole hambongku, ulang adong be hawatirmu sadari on, ulang be adong be biarmu sadari on. Ulang adong be susah muyu sadari on. Ulang kamu mabiar be te, ulang kamu susah be da. Oh, hambangku, ningia mandokon alak-alak na takwa. Songon dia pe dahsat na ida hamu, irondam, na isikso, panas ni mataniari na mandonting di ari kiamat on. Ida hamu dongan-dongan muyu songon i. Hamu ulang kamu biar, ison do tempat muyu. Ison do naungan na tersedia tu hamu. Ke tabo liangkang, ke tabo kelek, sadudo ita ninna nia, dongan-dongan nia, tiop ia tangan nia. To, masitiopon tangan. Tu dia, tu naungan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kalian duka cita. Jangan kalian takut. Ulang be adong khawatir muyu be. Bope panas mataniari an, sanjongkal sian ubun-ubun ni manusia ida hamu, hamu inda dohot kamu. Harana hamu na mardongan-dongan do na jolo dohot alak na denggan. Dohot alak na denggan do dongan-dongan muyu. Adong. Lalu maua ma ning Allah Ta'ala selanjutna. Alladzina amanu bi ayatina. Alak-alak na mariman kepada ayat-ayat Kami. Iobankon ia do perintah ni Allah, itinggalkon ia do larangan ni Allah. Berarti mariman ia tu obar ni Allah. Ima na didokon ayatina. Ayat-ayat Kami. Haram ning Allah, haram do di sia. Halal ning Allah, halal do ning ia. Inda ra ia padonok-donok nanggo na haram. Perintah ilaksanaon ia, larangan itinggalkon ia. Maua ma i? Udkhulul jannata, masuk ma hamu ale sudena tu saruongki. Antum wa azwajukum, masuk ma hamu togu ma istirimu. Ke tabo anggi, ning abang i. Antum wa azwajukum, kamu bersama istri-istri kamu. Mardongan-dongan kamu na muda dohot bapak i di dunia on, te. So mardongan-dongan saulak on di akhirat, marsitoguan tangan. Sapangambe, sapanaili, salumpat, saindege. Songon dia rosuna hamu i dunia on, songon i ma rosuna saulak on di akhirat. Aso arop-arop ra malaksanaon taat. Sama-sama menjauhi larangan suami dan istrina. Nisa'ukumul mu'minat. Songon i juo boru muyu, boru muyu na mariman, anak-anak muyu na mariman, dongan-dongan muyu na mariman. Masuk ma hamu ale tu saruongki ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa antum wa azwajukum tuhbarun. Hamu dohot pasangan muyu, dongan-dongan muyu, margembira ma hamu sudena. Marsonang ni roha ma hamu ale. Harana i dunia na mardongan-dongan kamu tu hadengganan i. Bia do, na muda. Tarabadion do parsahabatan on. Itabadion do pardonganan on. Ulang tongkin nai. Ho megi tu sarugo, ho tu narako au, tu narako au. Ulang. Marsiolong-olong, marsiolong-olongan. Majam piga? Majam 10 meti. Jam 10 mabuk. Para hadirin jamaah rahimakumullah. yang saya muliakan dan yang saya hormati. Tong anggo songon i di bagasan sumbayangta i pe pangido ma tu Allah Ta'ala. Aha ma i? Mardongan. Ihdinas siratal mustaqim. O Tuhan nami, tunjuki ma ami tu jalan na lurus i. Sada ho de. On ma da, dongan-dongan niba pe bana me. Istri niba bana me, suami pe bana me, anak pe bana me, sahabat niba sude bana. Doahkon tu Allah Ta'ala, ihdinas siratal mustaqim. Dia ma i, siratal ladzina an'amta alaihim. Dalan ni alak-alak na mandung tercatat mandapot nikmat kalai sian ko Tuhanku. An'amta alaihim, yang telah Engkau berikan nikmat kepada mereka. Tunjuki ma ami, so sadongan kami dot kalai. Para anbiya, para nabi-nabi, para syuhada, para as-solihin, alak na denggan-denggan. Pangido tu Tuhan, mardongan kita dohot alak na denggan-denggan. Ini pangido. Nabinta mandokon, "Ala ukhbirukum birijalikum min ahlil jannah?" Poro do rohamu ucaritoon tu hamu ise do alak-alakna keluarga dongan-donganmu i na masuk sarugo i, ahli jannah i, ahli surga i, ning Nabinta. On ma da. So poro anta. Sahabat mandokon, qalu bala ya Rasulullah. Olo, poro ma da roha nami ya Rasulullah. Ise do alak na pardonganon na giot tu surgo i, na mauban tu sarugo on? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nabiyyu bil jannah, was-siddiqu bil jannah, was-syuhada'u bil jannah, war-rajulu yazuru akhahul muslim fi nahiyatil misli la yazuruhu illallah fil jannah." Ayo mu. Sai boto hamu ning Nabinta, sude nabi-nabi masuk surgo. Orang-orang siddiq yang benar perbuatannya masuk surgo. As-syuhada, orang-orang yang mati syahid masuk surgo. Dan orang-orang yang selalu kunjung mengunjungi na mardongan-dongannya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini, mereka juga akan masuk surga. On ma penghuni sarugo i. Na mardongan-dongan on bana me, nabi tu sarugo. As-Siddiq tu sarugo, syuhada ahlil jannah, na mardongan-dongan, markoum-koum, suami istri, na marsahabat, fillah, karena senantiasa membimbing satu sama lain, marsiajar-ajaran tu jalan ni Allah, fil jannah, ke dalam sorga. Sama-sama masuk sorga, mardongan-dongan. On ma obar Nabinta i. Jadi on pe songon i ma, o ete, kita le na mangaji i. O nanguda, kita le na mangaji i. O apa, kita le na mangaji i. O uda, kita na mangaji i. Mardongan-dongan. Fillah, menuju jalan Allah. Fil jannah. Maka ulang lupa, ulang dao rohanta na mandoai dalam solat, olo. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم. Dua dongan di masa sumbayang pangido tu Tuhan, ulang mardongan dohot halai. Ise ma? غير المغضوب عليهم. Ulang tunjuki hami mardongan dohot halai, i ma alak na imarkaimu, alak na igoyakimu. Ghairil maghdub, bukan kepada orang-orang yang Kau marahi mereka. Ise ma i? Alak na munafik. Termasuk ma i muda mangkuling ia margabus sajo. Kadang-kadang untuk membuat jabatan nia, so juhut ia marribu macam gabus do ma ipasang ia, marribu-ribu do ma gabus nia, tai an so juhut do ia, i ma da na munafik. Porlu hamu mardongan dohot halai? Doaon, ghairil maghdubi alaihim. A ning ia, tai B i do. B ning ia, C i do. Madung. Lain di mulut, lain di hati. Waladdallin. Ulang nian tunjuki hami mardongan dohot alak na sosat. Ise ma i? Alak-alak na kafir yang tidak beriman kepada Allah. Ulang nian ro ate-atenta git mamili alak na kafir. Ulang adong di jiwanta jop ro mardongan dohot alak na kafir. Doahkon. Doahkon na muda te. Wajib didoahkon on. Wajib. Coba ma tinggalkon ko, sanga sah do sumbayangmi. On ma, tai asal yang kadang-kadang ama dohot dainang, parsumbayang do ni da bayoi, parsumbayang do ni alak boru i, tai leng mardongan dohot na jahat, leng ipilih ia na jahat. Berarti inda pe deges doa nia i tilen. Sumbayang kalak, sumbayang ia. Padenggan ate-ate i. Nabi, taingot hamu do, na jolo dung io Isra, na Isra Mi'raj ia, o sahabatku Jibril, Muhammad, ning Jibril, au boto holan nion ma ia na tola hulewati. Ho do ma dongan na bisa Muhammad tu ginjang an. Amang ipasadiar, ipadiar ko ma sada-sada au, inda be na upadiar ko, tai on ma ia alam na tola ami lewati. Ho istimewa, ho dope na bisa makhluk ni Allah mangalewati on. Dilewati Nabinta ma boto ale, tinggal ma Jibril di toru on sampe Nabinta tu ginjang an. Aha ma ida Nabinta keistimewaan i, ia ma. Mau ma ning Nabinta isi, At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, ning Nabinta. Segala penghormatan, penghargaan, dan kebaikan, dan keberkahan, ini semua milik Allah. Aduh. Aha ma ning Allah Ta'ala do idokon Nabinta songon i? Ania? Mau ning Allah Ta'ala? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Keselamatan ma tu ho, o nabingku, dohot rahmat ni Allah ma nian dapot ko, ning Allah Ta'ala. Ijawab Nabinta, tai inda idokon ia diri nia. Aha ma? Assalamu alaina wa ala. On ma dongan-dongan i nabinta i, inda lupa i dongan-dongan nia. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ning nabinta, dung ro ucapan selamat sian Allah Ta'ala tu nabi, idoakkon nabinta ita alak-alak na solehon. Berarti alak na solehon do na mardongan-dongan i. Dalam sumbayang, tapi i do, kan i do. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ning Allah Ta'ala menyambut nabinta. Aso nabinta mamuji Allah ia. Harana ia ma na sampe tu ginjang an. Jibril inda mampu. Mauba ning nabinta, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Segala penghargaan, kehormatan, segala keberkahan, segala kebaikan, segala keberkahan milik Allah semua. Baru, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aha jawab ni nabinta isi? Ingot ia do alak Purbalamo, ingot ia do alak Sipangkal, ingot ia do alak Sipalangka, ingot nabinta do alak Muara Mais, alak Padang Laru, alak Purba, ingot ia do sude. Aha ma ningia? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Tarbege ucapan ni Rasul on tu toru, tu tempat ni malaikat, dan tarbege seluruh jagat raya na adong di ginjang an. Aras, amang inang, malaikat-malaikat di sekitar nai, dan malaikat-malaikat penanggung aras, malaikat-malaikat na adong di aras, mambege obar ni nabi on tau. Mauba ma ning kalai, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ning malaikat manyaksihi sudena di haroro ni Muhammad i. On ma da amang inang, tagina na mardongan-dongan tu kebaikan. Olo, di bagasan sumbayangta pe toto dapot do ba ita. Anggo na soleh do ba. Manyogot i di huta Siantar, piga na mandoahkon hita manyogot. Na bahat dai do tire. Aha ma ningia? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asalkon ma alak-alak na sumbayang, anggo ita, anggo na soleh hita, toto, ona doa on. Jadi jalaki ma do, jalaki ma dongan-dongan. Jadi kajinta pe sadari on kaji mardongan-dongan. Kun ma'allah, jadilah Anda bersama Allah. Fa in lam takun ma'allah, inda pe mampu ita mangobankon ajaran ni Allah i. Kun ma'a man ma'allah, mardongan ma ita dohot halak na donok tu Allah. Aso, fa innahum yasilunaka ilallah. Harana alai ma angkan mangantar hita patidaon dalan tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang lobina mangido mohop, mangido izin, mana tau adong na urang tama, na urang tupa dalam panyampaian kaji niba di manyogot ni ari on manjelang siang on, au mangido mohop tu koum-koum sasudena, dohot tu bapak-bapak na hadir. Mudah-mudahan walaupun sotik marmanfaat nian kajinta on. Amin ya rabbal alamin. Jadi rohangku da, ison na bahatan na markagiot i doa on. Allah Ta'ala Maha Tahu apa yang disembunyikan hambanya dalam hati. Innallaha ta'ala ya'lamu ma tukinnu fis sudur. Sungguhnya Allah Ta'ala mengetahui apa yang kau simpan dalam hati. On isi ni ate-ate ni alai na mangalehen surat on, madong mon isi ni ate-ate na tile. Ita doahkon sudena dohot barokah ni bacaanta Fatihah i, sudena na marhajat dimakbulkan dan diijabah oleh Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina, wa afiyatan fi jasadina, wa ziyadatan fi ilmina, wa barakatan fi rizqina, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma inna hajatina ilaika katsir. Nas'aluka ya Allah an tataqabbala kulla hajatina wa kulla muradina wa kulla maqasidina min hawaijid dunya wal akhirah, ya qadiyal hajat. Iqdi hawaijana ya Allah, ya Rabbal alamin, bi barakatil Fatihah, wa bi sirril Fatihah, wa bi hurmatil Fatihah, wa bi karamatil Fatihah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Taqabbalallahu.